¿Cómo no amarte, Goku? Para obtenerlo dirígete a la página de andronauticos.xyz y busca la aplicación de Fondos con Sonido. Aquí encontrarás este y muchos otros fondos. Ahora tan solo ingresamos a la aplicación y en el apartado de videos locales seleccionamos el fondo. Aquí es importante dejar activa la opción de activar a audio y establecer como fondo de pantalla.